reka dusoze show sibyo tubanze twikomera amashyi mwakoze kuza ijoro ryiza naheje dutahe alright so guys let's MC je kubasaba ikintu kimwe brother fasha ukureho lighting ninyagiza mbereka ikintu tugiye gukora nice ndagira ngo abantu turi hano twese ibi tugiye gukora tugiye kubikorera Burundi tugiye kubikorera u Rwanda tugiye kubikorera abahanzi b'abarundi tugiye kubikorera abahanzi b'abanyarwanda tugiye kubikorera trapish concert fata telefone yawe nurangiza ushyiramo flash ubikorera Burundi niba uzi gukunda Burundi niba uzi gukunda iki gihugu cy'u Burundi let's do this niba uzi gukunda Burundi niba uzi gukunda Burundi niba uzi gukunda Burundi reka ndabasabe abantu mwese muri gato tuza amatoti sivyo tuza ndazishaka ari nyinshi please tuza amatoti mubingorere for the first time mu Burundi please respect the amatoti ni make tuza amatoti tuzi impuzu zanyu basi abadafite amatelefone baduzi impuzu zanyu hariya muri VIP tuza I wanna see the lighter guys do it for Burundi Rwanda wadugite merci beaucoup wadugite asante sana we get a tissue and see everyone say Kaga Kumi Arangaza Bus Nabambuze Kaga Kumi we get a mayuri so sexy say Kaga Kumi Arangaza Bus Nabambuze say Fuhumura Su Shisha Mache Nanje last Friday now best friend wait now let's pull out the shots ladies and gentlemen Amazina de Kivumbi. On has to give the Babylon channel selector chamber what you masquerade on a bomb fly. Everybody, fire upon them. Simba. Kirikou, Honi Kaga Kumi Karangaza Boss Nabambuzi. Everybody Urukana Mumi. We get up a beauty so sexy. Honi Kaga Kumi Karangaza Boss Nabambuzi. Kurumura suwa Shisha Mache Nanje Engo Nawe Yala DJ Urungana Movi Kukiwa ndese na gukunda Reka Nijerizawi Badman Umana fise Yala Mpai Nashase kwemeza bila changa Saka dongo kile boki manga Uyu mwana ni wa mihagari kwa Kuru Bujumbura wakura Fire bandem Kira kode Batman Let's go Let's go Urungana Mumi. We get attention Nabambuzi. Monica Karangaza Boss Nabambuzi. Simba Kaga Kumi Karangaza Boss Nabambuzi. Kurumura suwa Shisha Mache Nanje last Friday now yep best friend wait now Yala Mhaye Walai Shisha Mache Nanje Yala Mhaye last Friday now Yala Mhaye
friend when I went higher. Uru Kuki wa desa na gukunda. Inwe ikabi tenda vihonzi vyo gukunda. Umwana afise energy. Umwana wo mu muji. Si wawe wenyene maji. Uyu mwana ni wamihangari kuyidiremo yaramaze kubone wawe sisha makene. Last Friday naho best friend we nawe wala he sisha makene anje yalampaye. Last Friday naho yalampaye best friend Say Kivumbi, say Kingi, say Umviriza rero umviriza siko twebwe ntiturimo siko none twebwe ntiturimo Twaje gushigikira mukuru wacu bamwita inde ish. yeye muramukunda ish Kevin. Urashaka rero tumakire mu gusimba siko Inje twagiye simba Ndiko muriro ngira kwa ndi badma no ati kelele momo nanda mkulu sunikiriyo uru wigira jisi na banguzi kaga kumi karaka za boss na banguzi. Let's go. Wigira mavyuri so sexy Bonikaga kumi karanga za boss na babuzi humura suwawe. Last Friday now best friend way now suwawe sisha mayuti. Murakoze. Asante sana. Merci beaucoup. Ibintu bya byose biremeze neza. Nigiki kutwereka ko bya byose. Abemera ko bya byose. Akaguru kesi. Merci beaucoup. Yarampaye. Yaraguhaye. Uramusaba basi sivyo?